Bonsoir, cher ami. Nous revoilà, nous revoici. Comme chaque année, en cette nuit de Noël bien chargée, mon célèbre cousin entame sa tournée, pour offrir à tous un réveil charmé. Alors, vous vous en doutez, il revient à moi de vous enchanter avec un tout nouveau récit, une belle histoire d'ici, celle de deux frangins et de leur curieux destin. Le plus vieux, nommons-le Élie, maintenant majeur aguerri, ne connaissait que mélancolie, croulant sous le poids de sa vie. Le plus jeune, nommons-le Zacharie, dansait sous la pluie, sans l'ombre d'un moindre souci, grâce aux efforts infinis d'un grand frère pour lui, attendri. Séparés en âge d'une décennie et dérobés de leurs parents, l'un par la maladie, l'autre par l'accident, les frères, longtemps orphelins, savouraient le plaisir clandestin d'une gâterie bien méritée. Les quelques biscuits givrés, empruntés aux voisins, et laissés sous le minuscule sapin, dans l'espoir d'y retrouver, le lendemain, un petit présent fabriqué par des lutins et livré par mon célèbre cousin. « Le Père Noël ne nous en voudra pas, » rassura Élie. « Il est déjà un peu gras. » Le jeune Zacharie en pouffa, et ses rires firent écho bien loin, ses babines couvertes de chocolat. Les frères s'endormirent ainsi, dans leur minable appartement dégarni. Mais, tout près de minuit, le son de grelots réveilla Zacharie. Surpris, le petit ouvrit les yeux, et devant lui se tenait ce personnage fameux, le seul, le vrai, l'unique, le célèbre et généreux, mon cousin Père Noël. « Vous avez mangé les biscuits, » remarqua-t-il, un peu déçu. Mais rapidement, il se reprit face à la pauvreté sans issue que trahissait cette triste demeure. Zacharie aurait pu fondre en pleurs, mais de son sac magique, le Père Noël sortit un présent, qu'il lui remit juste à temps, pour éviter le plus dramatique. Le petit garçon déballa le petit cadeau. L'anticipation se lisait dans ses yeux, vide remplacé par une grande déception, face à un vide si creux. « Mais il n'y a rien dedans, » accusa le jeune enfant. « Oh, oh, oh » vint la réponse, presque en chanson. « Regarde encore, mon cher garçon. »« Je n'y vois rien, » répéta le petit coquin. « Oh, oh, oh » vint la réponse, en cagissant. « Regarde encore, cette fois plus profond. »« Mais la boîte est vide, » se borna-t-il, limpide. « Oh, oh, oh » vint la réponse, en vraie chanson. « Regarde encore, mais tout au fond. » Alors, le garçon plongea son regard avide dans l'abîme de la boîte vide. Mais cette fois, à travers le noir, il vit ses parents souriants, puis ses grands-parents, ses cousins distants, ses amis lointains, même le généreux voisin. Et enfin, son frangin. Tous les moments de bonheur de sa jeune vie, tous les moments de joie avec son frère Élie. Le Père Noël se prononça. « Vous n'avez que très peu, et vous en avez perdu encore plus. Mais vous avez l'un et l'autre, et une richesse comme la vôtre, c'est bien plus que beaucoup d'autres. » C'est ainsi que s'endormit le riche en amour petit Zacharie, ses mêmes yeux sans souci, rivés dans une boîte à récits. De l'autre côté d'un mur en carton, le généreux voisin retirait son veston, sa barbe et sa perruque, ses grelots et ses grosses bottes, ses mitaines et sa tuque, et ce fameux faux bedon. C'est ainsi que l'histoire prend fin. Et me diront certains, mais quel est le lien? Et comme mon plus célèbre cousin, incarné mille et une fois par des amis lutins, viendrait ma réponse. Oh, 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 presque en chanson. Regardez plus profond. Parce que l'aidance est partout. Par chez nous comme par chez vous. Sous plusieurs formes, sous plusieurs tailles. Des tout petits et des plus grands. Des proches et des moins proches. Même des voisins. Toujours pour le bien de ceux qu'on aime. Même si parfois on aimerait un peu de soutien, quitte à ce que ça vienne d'un généreux voisin. Alors, si vous êtes dans le besoin, que vous cherchez votre propre bon voisin, il y a ceux et celles qui aident les aidants, comme nous, votre réseau d'aidants. Je souhaite à tous un Noël des plus cléments et une période des fêtes riche en amour.